Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Jesucristong Ginu tamu. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king tula, ing pakayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng manga tatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung pamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kapamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakiabutan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. aldo. O Dios ning tula at kabanalan, kapasalamatan ing babie mi keka, kaniting pamupus niting Triduo. Aduan mi pu na king bie at turu ning tubud mung i San Luis Gonzaga, ilikas mi la deti karing mismung bie mi. Maging tune na kami sanang talapatutu ning mayap mung balita, potang parati keng makiapus kaya king bie nang kalinisan, kapamintuan, kabanalan, at pamaglingap. Mananu na sang ing kapagnasan ning miyagum king alang angga mung pag-arian karing banua, kayabe ding laksa-laksang angheles ampong santos, milub kami king kayarian ning tula at ligaya. Uling ikang pupurian ming Ginu, at pasalamatan a Dios, manggaman king alang angga. Amen. San Luis Gonzaga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Indung alang musi keka ke daralu, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ing sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kapatad, antimong anak ning manuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmulalang larawan, ban parangalan taya at manalangin para king alang anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampak anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud mu ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibibie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Tala ning muna, mepili bayu ing pagmaglalang, magdalang tagumpe laban king marok ampong pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu. Lawen me king yatun tilpakan mu. Iyatyat mu gawan Iklaud ta pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-minsan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong mangingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud a Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sana parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili mung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban makipanaun kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo kareng anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapagkumbaba lub, antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikakaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan ming e mi asisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing king Dios magsalita ya kekami kareng mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning kapanyamban king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampon kareng para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal kareng aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi kareng mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi, retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapiperwisyu kareng aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na ning yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king Kristiano ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne't pasiknangan ing Santo Papa Leo 15, ding obispo ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanu mang atatalus ding apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami, ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpa atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kayapan at pamikasundu kang Kristo, ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamintulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Lukluk ta pa pu. Manya ka nga mu ngeni, ne. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka mu rin. Kapatad, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iakas na ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, aminan ku king mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pangapatawad kung gewa. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, keking kapanayan at sikanan, nung e mu ke antabayanan ala king akarapat, saupan mu ke sanang tuki kang Kristo, at mabibie agpang king kekang kaburian. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang libru ning Kronika. Kamate nang Jehoiada, dinatang la reng manimuna na ning Juda bang munye galang king Aring Joas, at inabluk deng makiramdam kareng kayaduanan da. Inya pepaimburisan da ing kasuyuan king templo ning Ginu, ing Dios da ring pipunpunan da, at migmula lang sinamba kareng rebultu at larawan na ning diosang i Asera. Uli na niting kasalanan da, mimua ya ing Dios king Juda at king Jerusalem. Tinubud na la ning Ginu ring propeta bang agkatan mibalik kaya ring memalen, dapot e ra la pekiramdaman ding propeta. Uli na niti, ing Espiritu na ning Ginu dinatang kang Zacarias, ing anak nang Jehoiada a pari. Tinalakad ya i Zacarias king arapan da ring tau at ngara karela, "Kukutang na kekayu ning Ginung Dios nung bakit lebangan yu la ding utus na ning Ginu? Buri yu ing miparusan kayu? Uling sikwil ye ing Ginu, isakwil na kayu naman." Mekisapakat ya i Aring Joas kareng tau laban kang Zacarias, at king utus na, pemasibas deng batu karin king patio na ning templo ning Ginu. Kelingwan nang Aring Joas ing kayapan a depat na kayang Joiada, tatang nang Zacarias. Ing depat na ya ing pepapate ne i Zacarias. Nganang Zacarias, inyang mamamate ne, "Mananu na sanang akit na ning Ginu ing daraptan mu at pamamayaran na ka." Inyang mapupus ne ing banua, nilusub la ring sundalus ning Aram laban kang Aring Joas. Lisuban de ing Juda at ing Jerusalem, at pete ra la ding sablang manimuna, at kinua ing sablang buri rang kuanan, at inuli ra iti king ari nang Damasco. Agyang ditak la mu reng sundalus ning Aram a nilusub, pepasambut na la karela ning Ginu ring mas dakal a sundalus ning Juda. Makanyan nang bigsak ning Dios ing parusa kareng memalen at kang Aring Joas, uli na ning sikwil de. Inyang meko na la ring sundalus ning Aram, likuan deng grabi sugat i Aring Joas. Misan metung la ring opisyal laban kaya, bang paten ya i Aring Joas, uli na ning pepapate ne ing anak nang Joiada a pari. Inya pete re i Aring Joas king katri na, kitkut de king siudad nang David, dapot e ketang kutkutan da reng ari. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Papanatilian ku kapilan man ing lugud ku keya. Papanatilian ku kapilan man ing lugud ku keya. Atin kasunduan a gewa ku king kakung pinili, pengaku ku kang David, a alipan ku, king ing kayang lahi, kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing kayang kayarian, e ya miwakasan. Papanatilian ku kapilan man ing lugud ku keya. Parati keng tuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Papanatilian keng ari kapilan man ing kayang lahi, parati yang metung kareng palipi na ning maging ari. Papanatilian ku kapilan man ing lugud ku keya. Dapot nung ding palipi na e la tupad kareng kakung kautusan, at lapastanganan da lang kakung tuntunan, nung labagan da ing kakung turu, at e ro tuparan ding kakung kautusan. Papanatilian ku kapilan man ing lugud ku keya. Kaku lang parusan king dapat dang makasalanan, kaku lang papagdusan king dapat dang kamalian. Dapot ing lugud ku kang David, e miwakasan, ing pengaku ku kaya kakung tuparan. Papanatilian ku kapilan man ing lugud ku keya. Ing Ibpa, dininan na katang pangabait kapamilatan ning keyang mensahe ning katutuan, ba tang maging anti ring mumuna nang bunga ning keyang pamaglalang. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, alang ninumang makasuyung miyagnan karing aduang panginuan. Malamang pekasama ne ing mumuna, dapot luguran ne ing kadua. O suyuan ning mitmung katapatan ing metung, dapot painggulutan ing kadua. E ko malyaring sumuyung miyagnan king Dios at king pibandian. Ing sasabian ku kekayu, e ko paigulu isip king bie yu, nung nanung kanan yu, o inuman, o tungkul king katawan yu, nung nanu ing isulud yu. Lawan yu la ring ayup, e la mamasik, ni e la pupupul, ni e la titipun pamangan. Makanyan man, pakanan no ring Ibpa yung atsu banua. E ko wari lalung mas maulaga karela? Ning paibalisa kayu isip, ninu mu kekayu ing makapakaba king bie na agyang metung mu mang oras? At bakit paigulu ko isip tungkul king kekong piblasan? Lawan yu la ring sampagang tutubu king marangle. E la magobra, ni e la mamabal. Dapot sasabian ku kekayu, agyang i Solomon, kabandinan na, e ya pa naman mimalan a kasing santing metung karing sampagang den. Nung ing Dios pipablasan ne agyang ing dikut a atsu ngeni, dapot bukas mu maduluk na king urmu. E kayu pa kaya, ing e na piblasan? Karitak yu naman kapanaligan, inya e ko paigulu isip kukutang. Nukarin ke naman pamangan, inuman at piblasan? Deting bage, ilang kababalisa rang panintunan ding pagano. Ing Ibpa yung atsu banua, balu nang kailangan yu ngan iti. Bayu ing sabla, pakikuanan yung magari ya ing Dios kekayu, at tupad karing keyang kaburian, at ya naman ipagkalub ya pati ne ing sablang kailangan yu. Uli nita, e mi pipaganakan ing aldo bukas, saka yu na irapan ing daralan na. Makagyu ning daralan nang problema ning balang aldo, e yu na daragdagan pa. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po sa inyong lahat. Mga kapatid, hindi man po natin aminin sa ating sarili, marami po sa atin ngayon ang nababalot din ng pag-alala o yung worry. Nag-aalala tayo sa kinabukasan. Palagi nating iniisip kung minsan, "Ano ba yung kakainin namin? Ano ba yung gagawin ko?" Kaya nababalot tayo ng pag-aalala sa trabaho, sa pera, at maging sa ating kalusugan. Paano kaya kung may sakit na pala ako? Kaya minsan ang ating puso ay napupuno ng takot. At kapag napuno ng takot ang ating puso, nawawalan tayo ng kapayapaan. At nawawalan din tayo ng tiwala sa Diyos. Ngunit sa ebanghelyo natin ngayon, malinaw na sinabi ni Jesus, "Huwag kayong mag-alala tungkol sa inyong buhay." Hindi ibig sabihin nito na maging pabaya tayo. Maging pabaya tayo sa ating mga tungkulin. Ang ibig sabihin ni Jesus ay huwag nating hayaang ang pag-alala ang maging panginoon ng ating puso. Sapagkat walang sino man ang maaaring maglingkod sa dalawang panginoon. Kapag ang kayamanan, tagumpay, o sariling kapakanan ay ating inuuna o inuuna, unti-unting nawawala ang ating pagtitiwala sa Diyos. Kaya inaanyayahan tayo ni Jesus na tingnan ang mga ibon sa himpapawid. Hindi sila nababalisa. Hindi sila nagwo-worry. Ngunit sila ay inaaruga ng Diyos. Kung ganito ang paglingap ng Diyos sa kanyang mga nilikha, gaano pa kaya ang kanyang mga anak? Papaano pa kaya tayo na tayo ay nilikha ayon sa kanyang wangis? Kaya, mga kapatid, sa panahon ng anxiety, ng worry, ang pinakamabisang lunas ay hindi lamang mas maraming plano o seguridad, kundi mas malalim na pananampalataya. Kapag inuuna natin ang Diyos, natututo tayong ipaubaya sa Kanya ang mga bagay na hindi naman natin kayang kontrolin. Kapag inuuna natin ang paglilingkod sa Diyos bago ang ating sarili, natatagpuan natin ang tunay na kahulugan ng buhay. Ang pusong nakatuon sa Diyos ay hindi alipin ng takot, sapagkat alam nitong may Amang nagmamahal at gumagabay sa kanya. Kaya, mga kapatid, sa bawat desisyon, sa bawat pangarap, at sa bawat pagsubok, unahin natin ang Diyos. Gawin nating Diyos ang nag-iisang Diyos. Huwag nating gawing Diyos ang ating takot, ang ating anxiety, ang ating pag-aalala, ang ating worry, kundi ituon natin ang ating sarili sa tunay na Diyos. Kaya sabi, "Hanapin muna ang kanyang kaharian at ang kanyang kalooban." Kapag ang Diyos ang una sa ating buhay, ang ating mga worries ay mapapalitan ng kapayapaan. At ang ating takot ay mapapalitan ng pag-asa. Sapagkat ang Diyos ay sapat, hindi niya tayo kailanman pababayaan. Amen. Talakad ta pu. Panalangin a kapasalamatan. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Sakapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampong ikaligaya ning lagyu na, ing kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kaniting tinape at alak, dirinan mu king pamangan para king katawan at kaladua. Ibayu na sana niting Eukaristia ing keking kanan at pagdala na king kalusugan at kaisipan at katawan. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka, yang lilangan ning tau, at inyang mangayintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula, ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagpalampu me, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyaring katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kuslap king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, para king sablang tau, ban keta mapatawaran ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mibie nang Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Laing ming pasalamatan keka ing pepaliaran mu kaming matampang tagarapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king e ka man sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipun na kami ding metung ning Espiritu Santo. Ganakan mu, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu naman ing kapatad ming pepanawat at manayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan lugud king Ibpa karing amanung tiru ning kekatamu ning Ginu. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mi ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakita ngeni ing makakametung tamu king kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ring miyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot itigas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud ta pu. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawan kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babu ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo king alang anggang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal a kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para king masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a yausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu sanang iting Eukaristia, agampanan na king kekang Iglesia ing pasanmetung at kapayapan a ipagawa mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili kekayu. Keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.